Dan Jeffries a'r bas hir. Ond mae'n dod o hyd i Cian Jenkins yn y cwrt Cosby. O, ergyd gan Cian Jenkins! Ar yr hanner foli. Llansawel yn mynd yn uniongyrchol. Maen nhw ar y blaen ar ôl chydig dros 5 munud o chwarae. Robbie Wilmot sy'n sefyll dros y gicrydd i'r Barri. Tuag at Callum Saety mae'n mynd. Ac yn syth i ddwylo Will Fuller. Cyfle da i gapten y Barri. Jack Fanning yn dangos gormod o'r bêl i Ryan Kavanagh, mae'n disgyn i Corey Herford. Herford yn parhau i fynd, mae'n gymorth rwan gan Lewis Bates. Bates mewn i'r canol, Alan o'i Tom Walters. A'r ergyd, dros y trawst yn y diwedd gan Herford. Ben Margetson ar bas hir, ond mae'n dod o hyd i Oli Hulbert. Hulbert ar ergyd. Mae'n ei llusgo hi, heibio'r postyn bella. Ac mi fydda fo wedi disgwyl gwneud yn well am hwnna. Robbie Wilmot mewn i'r canol. A'r peniad dros y trawst yn y diwedd gan Callum Saety. Callum Saety ymlaen yn chwilio am rediad Morgan Wigley. Michael George sydd yno efo fo. A'r croesiad mewn i'r canol, Robbie Wilmot a'r peniad. Yn syth at Will Fuller. Cyfle da i'r Barri. Morgan Wigley'n derbyn y bêl. O'r bas, sodliad hyfryd i lwybr Michael George sy'n cam sefyll. Ac mae o yn bendant nad oedd o. Mae o'n teiri fo'r dyfarnwr. Nad oedd o'n cam sefyll. A'r sodliad gan Morgan Wigley yw lwybr o yn wych. Robbie Wilmot ar gicrydd at Michael George. Croesiad isel i'r postyn pella. No gan Ellis Williams. Neb yn o'i fanteisio i'r Barri. I'r canol gan Ben Margetson ac ymlaen gan Ellis Richards. A Morgan Wigley mewn lle. Arbediad campus gan Will Fuller. A Hulbert methu manteisio ar yr ail gynnig. Dyna i chi gyfle i'r tîm cartre union i'r sgôr. Robbie Wilmot mewn i'r canol. Tom Walters gafodd ei ben iddi. Mae dal yn o'n y cwrt Cosby. O! Dros y trawst gan Oli Hulbert. Ac mae'n glanio ar dôr rwyd. Bron fod Hulbert o dan y trawst wrth benio'r bêl. Lewis Bates. Nildi'r meddiant, Ellis Richards yn ennill i. Ond yna, pas fler gan Daniel Smith. Yn nildio'r bêl nôl i Llansawel. Cian Jenkins o bellter. Oedd o'n bell o'r postyn. Yn fanna. Barton yn chwilio am Daniel Smith. Mlaen gan Keston Davies i Robbie Wilmot. Croesiad Wilmot yn chwilio am Ellis Richards. Allan yn y diwedd gan Cian Jenkins. Michael George yn oedd eto. Croesiad Dofen. Mae'n cyrraedd Ian Owen. Ergyd Owen. Lawr corn gwrdd o Will Fuller. Mae George Ratcliffe gol ar y Barri yn y cwrt Cosby. A mae cyrraedd Ratcliffe. O, mae'r peniad heibio'r postyn. George Ratcliffe y golwr gafodd ei ben i honna. Wel wir, tas o honna di mynd mewn am stori fydda hi di bod.